2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor And 1,000 is upon my life. and your family I stand out and your children because and their children I am anointed. and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others, because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks,
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Nisayan ravinaka songkesongkelotu. Nisayan ravinaka. Haleluya. Tentu tak kemenangan matakan ni singa vinaka dente ni kuah. Dabakilati kuna isero ni kalau na matakan ni kuah. Ameni. Haleluya. Dina ni tunra kecikunan lan raki bata-bata tiko. Pada babe ni vinaka takkan kalau na singa vinaka dente ni kuah ni kondingi taka. Molakamai meta mai songko ni bata baka mata povale na matakan ni kuah. Haleluya. Haleluya. Oh, he is a great God. Hallelujah. Nakalo vedere. Nakalo kaukawa. Nakalo daulolama. Na mataka ni kuwa. Kati kuna na bossa na wale same. Bobaka dere koya na bukuni na dhaka kaukawa. Bobaka dere koya me bakana lewu ni nona vinaka. Bobaka dere koya na timbereli kena meke. Enda na meke taka na kalo na mataka ni kuwa. Hallelujah. Semani bada mana dere kola kaduruma. Hey. Hallelujah. Niko meketaka, niko rekitaka na kalau, ena tako soba koya, na numunrenre, sene dola daba, o dola tutiku mena mataka nikua. Hallelujah. To mendengar nanta kaila, ruatalu, kaila.
vedere kakilikili nayadamuni Jesu hiorokovi manirokovi rokovi nokai nayadamuni nayadamuni vedere kakilikili oh nayadamuni
Hallelujah. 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 Anda tatagay na bunuay anda durikina. Hallelujah. Anda baka binakataka lemanda. Boso binakataka na dana. Baka binakataka na kalawe na bukunin na lomaya. Hallelujah. Baka binakataki kwaya. Baka binakataki kwaya. Hallelujah. Hallelujah. Binaka. Hallelujah. Baka binakataki kwaya. Baka binakataka. Wala may titomo ezezere rabailemu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, binaka. Hallelujah. Hallelujah. Kimami tazage na kaloe na yalo baka binaka. Ena mataka di shikende indai kimami baka binaka taka na lomaya. Hey, baka buna me kimai mainduri rawa na nomoni sherau. Baka buna me kimami yavala, baka buna me kimami toso, baka buna me kimami bosa. Kakede yado tungo me kimami baka buna dunduanga na nomoni loloma. Binaka baka liya buna loloma turanga. Sanga baka dua ni bau beauty kimami. Turanga binaka baka liya buna kalau na matanga ni kuwa kimami lago mai. Dina baka liya buna kaya baka tu Sao Paula. Doanga na kaya rawai kimami. Hallelujah. Yana nomoni loloma na kalau. Nomoni bosa kaya. Eza na bula e binaka tagengana nomoni loloma. Binaka baka lebu. Tabaka so taka na kalau na matanga di singa indai. Kabungo ni loloma binaka ya. Sabu baka yaw may kata rawa. Ni baka idori kenda maya na no na isera una kalau. Hena matanga di singa indai. Sabaka dire ne zamuni. Odi salabeti na kalau na ne mami nui. Ne mami ronro na ne mami ulubatu. Na budi ne mami bula hena matanga di singa indai. Kimami tazage be kemodi na kalau. Sasenga na kai be rau batenge na loloma binagaya. Sasenga na bosa be rau batenge na loloma. Lebu ya titombo ezezere na kalau na matanga di singa indai. Rawani kimami lao mai na matanga di kwa meke mai kaya. Binaka baka lebu na kalau. Binaka baka lebu na kalau. Mami kalaya sanga di rani somira baka bosa. Baka ilabo se dabatal na kenda isaunga. Oningan reba ya meke mami tazage ka baka binaka be kemodi. Binaka baka lebu na kalau na matanga di singa indai. Kimami lao mai ni kuwa turame kimami baka binaka tagi kemodi. Kimami mai ngarabi kemodi. Kimami mai labeti kemodi zage na kalau. Ena itutu adi kalai tadi kine sanga ni duan rau lewe rua kaya. Kalau ni bulanga baka tagi kemodi. Kalau we sanga ni kelai na nomodi ngauna. Kalau tawa kelai turanga na nomodi tege bu. Sanga talga di kelai na nomodi zaba. Belete kemodi na kalau tau tumbu na kalau tau mundu. Binaka baka lebu kemodi na buni mai na zangi na baka ruru mai na zaba. Na uthi wai na banuan rabu singa kene yalo di batu lebu. Na banua santo wai baka uta. Uli di banua satanga kan rondo tiko mai kina. Na ne mami binaka na ne mami kau na ne mami baka tengu na ne mami kalau ngata. Sabu kan rondo kalau tu tiko ngamai bi kemodi. Mami lago mai na kalau na matanga ni singa indai. Mami baka binaka tei kemodi. Turanga di kuwa mami safa ka tambora. Na songo di binaka balete ni oni tiko kina na kalau. Mami safa ka tambora ke mami kredit nguba ni lumuta ni baka tabu ya. Ngata tau zoko na kalau ni bikai na baka zori na sere. Binaka baka lebu na noma di bosa. Binaka baka lebu na noma di betale bina kale mo ni na baka zori na singa indai. Mami safi ala tiba tege kemodi na singa lebu di kuwa. Turanga ni katau zoko na baka zori ke oni na rokobi oni na labeti. Oni na bosa binaka tagi dondonga kina. Mami bosa kina be yalo zala kena ngai sanga ni lago mai kemoni turanga rabi mai baka sosa tanga na ni mami baka rorongi na domoni bosa venga rabi mategi kemoni na singa ndende ke mami sa bosa beira bera vanga la na bonongo na singa ndendai pinaka baka lebu na seranga na zanga dia lo moni na lo tabo na toso na be talevi na be baka bula na be sereki na singa ndendai turanga pinaka baka lebu na kalau ni na baka rogo tagi la beti baka turanga tagi dondonga na damani mami sa tu baka masu baka zamba na lo baka binaka masu sa zambo senga na zatani ya saka dondon lwe moni chisu na ne mami turanga ya zo me ne mami baka mula binaka talenti na ndololoma ndondonga emeni remenda to so buna nonde inda ndambe na mataka ni singa dai ndo manta nonta baka so lebu bwana kalu na mataka ni kwa. Praise the Lord. Remenda bi ko enye tabi chingone sa mo mawi na matau totoo man tabuan na lingamu matandrin man tabuha baka yan tabuha. Hallelujah. Baka binakatay ko yan ni raning ole may baka tulewata ka. Hallelujah.
e baka tulewata ka mengole mai rama lo malange sanga ni tara baka ro num baka tulewata ka malo mai ndine ba tungo nan raki en raki binak amen praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ruana kau na bia baka rekta ka bikenta di kuwa kareketa kerenda baka ro dua na kalu itigongo. God is here, hallelujah. Kalau itigongo mbaletiko lao mai ko bina katoko metali kene karua au ni tagani ndana lao mai nalo ni nanamaki dalau mai nalo ni nondangan reba na kalu to ne ndone bosa di yalo ni nanamaki nalo ni ngangande enda bakara utagendo na buturara merani zaka mana kina kalu haleluya bia talebi go na sigani ko na kalu bia bosa beko haleluya au ni tagani ndana lao mai na singale boni kuwa enda na lao ti o mai nalo ni nanamaki ena singende inda indo mandanda kinda baka na yalo tabu ni kalu ko sati ko mategi kenda mani haleluya boso chodi kabango chodi na tayani zaka tiko ne be papito staki boso ko be rada tiwa kabango ko endu sati ko na kemundu mali wantu sa singani kila choko pe no ne lago bakan ro ni andro tagi so tiko mai ya na ulbu no lusa bare ni abaka to kai na ulbu no ya me no pedeli tabo mode pero ko ne kabakamba ya sa ndo mai na mode sangai bango na kai baka tu sako ya tiko baka hindi na ko choba ena tikina go ye wa sanga tiko ngani kila uni takane sengani baya na no baka tutus haleluya ndana kila di kalu iti gongo kalu enda ona bakila na kalu ni na stabi go na talebi ko haleluya ena mataka di singa ndai lako tiko na be kinta bagi kebra iko ndu sanga iti go ngandua ena loma di valengo haleluya na singa ndai usa taura tiko na ngo ena buko na tal ngase ena buko na to na tal be buke buko na ngase ni go le lotu mami sakita ba kemo ni ku ena ada talei ni ngone turango chise yango ni turanga da ngole mai kena haleluya ke mami sakita bagi go ena ada talei ningone turango Yesu Kristo ena mataka ni singa ndai dator tal tu ngana ngo minta kinda bagira na non dei tokani era bagaro ngo ti mai chuni na live ti mai sar ti mai ya sa di bura daba nang hamda daba puno daba ni bagaro ngo ti mai kina mami sa taura nang ngo me mami kinda bagi ke munini kuwa ena ya da tale ya da kau na ya da ni vesere gina da Yesu Kristo ena singa ndai haleluya mai na sondua na son wasanga bola bitu bagakina na isoko lo tu mai topata ta sabe kita bagi tiko ni kuwa na ya da talei ni ngone turango Yesu Kristo ena mataka ni singa ndai haleluya tana sureta ti wendo na non dei tokani tana masulai ko ti wana singa lebu ni kuwa andana sureta ti wana bula maata sera soko kilau takuloa maione ata lau Vakaro ti omena beauty na malo mengo mele iduru na mate balu ni bola tangane British Army ke ti ngo mate kenda mata sera soko ilau sa sureti me kerenyo ngole submain dan mai masulai ko itiko suati kanta soko lutu no na kanta tabikina ke ran tonto matanga mai nalinganda tapi toko ni mai na bi masulaki haleluya haleluya turanga bina ka bagalibu ani me mikalu ena singali boniko ke mami baka bina katakan na bulango bula talingo turanga no bulan ngone leongo ni baka rauti ona kalu mena beauty na ngole na ilolako na ilewe na turanga na mati walu ni bola tangane mami saba ka tambora ka tauna na no nambula be kemni na linga konga ko tiga butagi ko na loma ni ketea linga isanga bangando ni samba wisau mami sa banganda borotal na no nambula na singa ndai ki mami sa kerena linga ya turanga me sa tumbera na no nambula sa tumberi ko ya me sa kauti ko ya maroroi ko ya turanga na wanga buga na bondoga turanga ki mami sa kerena no muni be maroroi na no muni be bagarunguti ba kere turanga ni na umbia na no nambula na no munindra bina ka bagale na kalau na hono na lagi tigo kina mami sa kerena na kalau ni na maroroya serauna na no nambula bina ka bagale ni na baga yang ataka no nambula medina me rarama me masima turanga hena benua turama ya do moni na baga yang ataka no nambula hena ndo na sala zezere turanga min de ni loma moni hena benua na lai venga rabiti go kina mami sa tu ni ko ge
mamisa baka la baka roya baka tawe ngata baka doni kuwa ta sesanga ni meda na sesanga ni teboro sesanga ni buto-buto gina no nambula na singa dindai pinaka baka lebu na no ni favor turanga ya na tigo tawa na no nambula turanga na singa dindai mamisa baka tambori ko ge mamisa talai ko ni kuwa na ya ni kalo na tamanda kena lubena turanga kena lo tamba na singa dindai monisa ba kau atai ko ya sala batege ko ke mamisa baka tambori ko ni kuwa mamisa masu senga na tani ya sa dondongan lebih di cisu nene mami turanga ya do mene mami baka mula binakandina dondonga amen. Sakani nakaitarabang pala mo ng unang ta sulit yung unang ko kadi bagiti ko weekenda na itukutuko ni pingarabe na madaw ka tumay. Nisa bula vinaka na itukutuku me kadiwaki me baleta na nonda vingaravi e na loma ni madao ongo. Na singa moniti anda sa waka ongeti me ta sema vata e na nonda lolo waka sogo-sogolotu ke na nonda masu-masu waka mata bubale e na ono na kaloko ele akavi. Esa tiko kede na nonda itavi e na buku ni kadi ni kalou e na nonda bula. Waka bimbi na kena waka deo taki na kosi peli ne Kristo we ira era saya litu. Sakerei me dana tiko kede e na buli ni veitu beri kena vengaravi se ministry leadership training e na vitu na kaloko e na akavi ni Singatu City e na loma ni nonda wal ni lotu. E na waka deo taki tale tika kina na itukutuku me baleta na nonda online cell reporting system. E na wuki lulu e na vitu na kaloko e na akavi na nonda sota waka sel e na nonda wasi ni koro. Ongo me baleta tiko nga na nonda tumberi waka yalo e na loma ni madawa. E na sakerei me da wako tamai na nonda online cell report e na we madawa. Ongo e na we wuki e na kena di kebi tiko na nonda tumbu waka isog-sogolotu. Ken do na nomni waka tataro me baleta e do na cell fellowship kay redin do we ira na italtala senga se velu taki e na we wasi. E na singa waka rawai me na ono na kaloko kina vitu na kaloko e na mataka lelai e na waka dori tiko kina na nonda masu-masu waka isog-sogolotu e na nonda wali ni lotu. Wasi ni koro e na vengaravi tiko e na singa waka rawai mayongo wasi ni koro namba wasa nga vulka ba, wasa nga vulka lima, wasa nga vulka ono kena wasa nga vulka vitu. Ongo e baleta tiko nga na nonda waka rau e na lotu e na singa tambu. E ngono binaka menta mai te waka kira na nonda ngona e na kena waka rau taki na nonda wali ni sokolo. Singa tambu e na madhao mai ongo na nonda ngona ni lotu. Lotu waka babalangi e na walo na kaloko e na mataka na lotu na wekanda na India e na walu talanga na kaloko e na Harvest Plaza. Na lotu waka witi e na vima manitini ke na lotu na tambangone e na lima na kaloko e na kavi. The World Harvest Institute, in joint relationship with Oral Roberts University, is now open for those wanting to join the 2023 academic year. Bulabinaka, my name is Emosi Sawilau. I am enrolled into the World Harvest Institute's online course for term 1 this year, 2023. I'm thankful that the Institute is able to provide this mode of learning, whereby I'm able to undertake the courses this year, despite the busy schedules with work, business, family and ministry. The Institute has provided this mode of learning, which will enable me to complete my general certificate in theology by the end of this year, 2023. Binaka. For further information, you can visit our website on www.whi.ac.fj or email us on info@whi.ac.fj or call us on 3398901, extension 107. You can also visit our information booth at the foyer. Pinakatakan na vika e bakarita kiti ko weekenda sa kariti ko menda na vito kunti ko na kena masula kiti ko na vika sa bakarita kisa kadi bagiti ko weekenda na singali buni ko. Ikuringan ito ko mena bakarita ki weekenda. Ya vike mani na Sunday school sa tiga butali ni ko na Sunday school kalasyon no lako dake na bakay do riti ko na Harvest Plaza na Sunday school. Kena kelas 5 lako sombu na bakay do riti ko na classroom. O wari murungo na Sunday school. Tanda ikurin tukutuku ang andre mena bakarita kiti ko weekenda na singali buni ko.
Dengan berangani tanang oleh bati wana nonda soli, taruti ko weekend nonda soli. En atangani kuah. Andre balangami wiba kong kiti weekenda. En bukoni nonda bakara soli. Hallelujah. Buendo na tigim bimbi ni sokalue. Na solika. En hallelujah. Nonda le soni. Na baka tiga buwa si rusang bulgarua. Soni anda na ngande balangami na biba kong kitil nga kina bakalekale boy. Anda kila sangay baka nanda kuingango na madaw sa oti na singa ni tuta ketale. Kabe kada ni volta bo nang sa tuta ketale kin na turanga. Rangay mo sa nang kasinlo to era kumunendo na ilabole bu mera ni vangal wikina bakala suikina na itutuku ituta ketale menamati. Haleluya. Ya ke baka sa ka bayan na kumukumu ni mera ni taru bi bakala sui vangal wi na kadika membaleta na tuta ketale menamati. Isando ti na kambibi na kumukumu talanga ni kuwa. Haleluya. Membaleta na kena baka tetei na bosa di kalo. Sebada. Amen. Na italno ay na baka tega buwa si ruso bulgarua talno rong liu. Talo membaleta na nona bosa na kalowe para mamelei baka tamburi o Isaki. Ni bera na wase tinagarua iti na wase ruso bulgarua lao mai eliu mai na wase ruso bulgandua. Ke baka enta na wili kana matay ni tingin bola tambo chingo na baka tega buwa si ruso bulgarua. Wili ka wala nga weekenda. Baka tega buwa si ruso bulgarua sawati na kaongori. Ana tingin endua. Tega busa na wase ruso bulgarua na wase ruso bulgarua tungna. Saoti ya ni saoti na kanguri na kada baya. Kaya baka na wili galeso na iboltabo na baka tega buwase ruso bulgadua. Era ututu beto ko na wase di bolande de via parama. Balita na wase ruso bulgadua. Asabo so sera via parama nangonengo o isimeli besa baka talitan. Eru acu na lu via parama ndo isimeli ndo Isaki. Wase ruso bulgadua satu ko dikina o Isaki o isimeli besa dalam biuta na paling ko masalah. Wasi ruas nga bulgarua sama itu kina o ay sake sabo sa nakalo sa kanigay mo sosera ato kuna nakalo o ay sake me mate o kaya me biu o kango me mate sa kani tukutura raw buhay ndo na tama ke tukuni buwan na bosaya yan na wasi ruas nga bulgadua ito kuna nebultabu nangaw na tukuna kino sera veya para mo simeli malako kabe kita nebultabu asara rawa bagalebu nalo maya parama na bungo ni luvena. Ya nangaw na may bosa kina na kalowe ya parama. Kagay mga malumuta ka na dunduya na rarawaya na musya baleta ni sabo sa nakalu. Ya nangaw na tungo na kinosera Sabu buo sera. Ha? Nangonen ko na nakabandi nito na kabuan nangonya. Ada? Ada ibu buo sera satu ko kago masalah ko. Ya nawasir ruso bulgarua. May bosa talaga endo talaga endo bubu na kalong tuno ko ya. O kago memate. Kalau gua tuh nebel tabo ko ya kalau endo bubu talaga. Endo bubu na kalong indo na kay may sumuta ci ko na na itutu. Ha? Yan tama kami nabinangay ng bulan niya para nawasi tinagan duwang ko. Nawasi ruso bulgarua na tingin tinaga ba tuh nebel tabo. Nangaw na nga ito ko na kinanakalo, kago rin malako, baka rin ko na kahit ko na sera lako, kami kita na ibultambo, asa, sowe na mataka ko, paramay, sa kanigay biya baka bera-bera. Kaya nawili ka na tingin na nawasi ruso bulgarua, at tingin na ito, lumang ko, nangaw na nga ba sa kinakalo, basta nang asa, sowe na mataka, sa kanigay biya baka bera-bera. The giver must come first, then the gift. Hallelujah. Sa kani bibibu anak kalau na gift o kaya wala ka tu may na blessing wa Isaki. Yan ang sa tuko na kinakalaw me baka tambor yo kangori. Soli ko may. Kabe kada level tambo asa sowe na mataka ko param. Hallelujah. Kaya baka nabiya tuwa param me biya kaya. Hay o sanga nabiya vital no baya baka tamato e param me nabiya bango na kalung. Ada ba sabi may bimbikin wa Isaki. Wa Isaki sanga yado nga may nanoa. Kaya ungango wati ka butagi ko may nalomani kete nangaw na nino mulenga ngaw na nino munrenre ulo ni bonwa kakede atu may bewa Isaki nangaw na ya ko sabi may mimiti ko Isaki tagalaka na ilabo na katawdong ko sanga di dae binaka yero ko dar sanga yado nga may nanoa sabada
De ko sambi bi ngai bia kere ti o na kalo tara na besa sabagai bi ande de ya kabe kenta de volta bo isa wa na kalo wa prama senga baga tua ni bau bia baga tarra tutu senga di deleital na tali ra ronga diau ni dominate me baga tulewa me control tanga na kalo na nonda bula na lomana na kalo we senga di ulivan na nonda release tanga na ka ya ke sa baga tulewa tu na kalo ike ya ni baga tulewa talendo na ka kan do ni talo tu ni volta bo si di mai ndo na turanga richang rula di mai kai mai tegi duru mai chisu kale wada ka bai e di bagi tingo mai ngo ndo na tarole mai tegi duru tengo ndo na tarole e tarole buji na bate mai tarong ko da me kuta ka me rota kinambula kai tu na bango chisu muri na ibunau kaba ngo ko abu ngabi chisu ko ngor sa setu kasang ka bo chisu kai tarau ko na sana budi ko na sana sa kan tau tarai kwenda ubolo e budi chigo kin na teboro na lo bela bela kai tara na kalau na bonua kabe ke debol ta wo ke sabo ngabi ko indur ka sin 2 sin 3 sin 5 duanga na ka so bi ke tigo wal chinga duanga na ka na late na baga sa na baga bina ka so kalau na ka tau do sa baga dir lo mawana na ye do wala na kango ni do bia tara na kalau do so ta saranga na badu ni matanda Sagai bago chisua, kay sabo ngabi ko ndo naka. Nada ba ya? Gato ko ya. Umuya wala nga ngo resulia. Kabe keta ni voltabo, kaya na bilang na voltabo na masama biti. Asa buki rumbu ko ya kalagutan. So ngaw na daw turu ko tungon chigaya, turu mi keta na alo tabo gogo. Ningaw na nga ni soli, ndo na kana lebu ni kay taray keta Sada ba? Kung daw makasama ta daw may laki kena alta call Daw ta na alta call, duwa na ka. So daw tuike, baka daw na kenere sininda tara bro. Tapakalawan na libo ni kaya tutuwa ni sa taray ko ito nakaluke linga na idake taraman ta na puno chikin na nambaw siya nalingay ay luksong sa nga tatapan na puno ay lutukin tatapan na puno ay malam ba't na kaya baka tulawata ka ito na yasa libo ni nonam to na yasa ni nonam bula hallelujah ya kabi kata ni bolta kila na hulu ni panuaya hallelujah may baka rita ka so na nalibo na nakautikan na nakalo na hulu no moraya Baby, I read an akalo show, they didn't be weekend. Ono ya kauti ya para makina, gale bagan dina takai kia nakalo, santina o salomania undina. Dale buna na kauti kia nakalo na hulu ono ya moraya, meran na ibia, cekta nakalo show, they didn't be weekend. Hulu ono ya andakila. Ya bagan taru ikina na mati, bagan taru ikina na isele. Ino do tala hulu ono ako tang wala betungo may na madaro sauti. Kalibaria sanga di bagan taru na mati. Ebia bagan rita nakalo na hulu ono ya. Leiko kambimbiwa. Hallelujah. The giver must always come first, then the gift. Hallelujah. Ni bimbi keta na kalu sanga ni ulubonwa. Na zaba na taronga bi na kalu na kerebi na kalu. Sanga baga dua di withhold tagi waisaki. Hallelujah. Mbelta na zaba. E kila ti wako e bimbi ti wa ko e sulia naka. Ngona tesgo azaga na luke chini galiba. Kona zarobo ya. Bichi tamana. Kela nga kono na yau, tara kono na yau, focus kono na yau. He focused on the gift and he left the giver. Sabi bibuana no na yaw sabi ka nando ko ya ko sule buana yaw ya. Bunga bi kende batu ya sebada ba. Damas tu mai samai raw na daga saraw na ilabo saraw na kataw dongo. Hawti na ngauna. Ko daw tunda tunay bosa bosa. Don't worship the blessing, we worship the blesser. You cannot worship what you dethrone. Any ocho cintalo talo ke sakiusa. Ita kila ti onay talno ya. Ebi na budi kawya labit sakiu sa meran ray di chisukina. Yan ando talaya sa di mga madalan ni buni kawya. Ya baga taraw sakiu sa budi kawya me labit ko dage me ray da sobukino ko ya. Nakain to donu mendaw ray da dake. Takudi baga taray so nakame labit kenda dake. Ran non da daga ran non da yaw. Lebo ni kay tubigaw sa ni kandidato don don ebinaka. Kuwa nga ninda baga taray so nakame labit kenda dake. Merenda raida sumbukina na kalau na nonda daga katoa. Hallelujah. The giver must always come first, then the gift. Hallelujah. Keremenda masu. Hallelujah. Ami tuni ko aturanga ki mami baga bina katakan na kalau na kaukuwa ni sulia merani ki mami rawa yaw kina. Shindo na kaki mami rawa tanga baga ki mami. Mami baga bina katakan na kalau samani baga dawa. Zaba na kani biba kalunga tagi oni ba kalunga tagi mami kina. Mabi baga tu sadi kuwa turanga.
Oni na zezere tigo nga, oni na mbimbi tigo nga turang. Hallelujah. Pinakapakalimu na kaluni bukena ni mami bula merani kimami. Sabi na ulimu no morahia merani kimami. Ibakaray taka na kaluni kimami lomani kimani. Omni mbimbi hindi na kimami. Pinakapakalimu no bula lube mani. Soli ka bakaromi kimami laga. Yabu tagi tuwe na ni mami lomani kimani. Sini yabu tagi baletani goendo na tigi ni songoni. Goendo na ituba nga bakalotu. Yabu tagi na kalau turang. Na ni mami soli kadikuan baletani oni zezere. Oni kimami lomani kimani. Bakalimu zage may dabi kataw zonga ito na burong. Bakalungat nga ng unang goro. Komiti ko na yata mo ni Chisu na ibang pula. Sulit ko na tumula matsere, mertulang nga iti ko weekend. Ano italin sir, taray iti ko weekend man day sul-sul. Saya damay ng rakibo, rakitale hindi na nga. Yato na baby na katike chisu, pakabewe ka ni tale nga. Saya damay ng rakibo, rakitale hindi na nga. Yato na baby na katike chisu, pakabewe ka na toso. Toso nga kiliu. Tutra man tapos usaw na natungkol matser na baka binabanaka. Haleluya. Klani boy. Namarota ka chiko nang ono binakan ta may songo ni tukini kuwa. Sangga yo tinggo e ndona madawa na nando may marota ka bata.
na yabu ni nonda bakam bauta na lotu ba Kristo kinro aki na o ira rambula na ngauna ya ni bisa utaka bakan tua na ituku-tuku ndau kilai be ira rasa bakadengu rasa mate ana na mai tu da kitala na ngono torang Yesus Kristo berni toso na buna unikua da pa meter to na matsera usirit kenda menda du mantang na ndor masu ke mamitada ke be kimuni na ne mamiklo na singa lebu ni kuwa na kalo ni warau na kalo mi ke merongo da na nomuni bosa sa baka bina kataka na kalo na bosan don oni na baka buli de ke mamikina ni bosa be ke mami ni tumberi ke mami ni mami kalo me kakoniado ne na numa turanga na kalo baka tamata me baka yado rindondo na lo mamni bina baka lebu ni sa tikoti na kalo na tukutuko ni na numa me baletir na lube muni me baka bina kataka na kalo nomuni na bosa be ke mami baka lisu na baka rorok na lang me nomuni na ne mami kalo ke mai masu no kumuni chisu ko sa me mami turo bina ka sa talanga me baka bula usiwi ndo mbonga amen ena mata sauti mai vuna utukina nonda ital talangase ka vuna utakatu ko na itukutuku that he is risen, is no longer in the grave, he is risen. Satu da ketala nonda bakambula ina na ultang au na koto mai weekend ni kuwa bakatongo na kaukaua ni tu da ketala ni chisu na kauko ni tu da ketala ni chisu sala la na imbulumbulu na biokani sa singin nga indabo to kaya na ngona bate satu da ketala okoya ena daka wasendu atikine tulu kabango na bosoni kulo kasaba ka rai taki koya talanga beira kasa lebu na kene bakan dinandina ni sambula tale mai na nona mati lebu na bakan dinandina kani sandau rai beira kambungi basanga bulu ka bosa taka na beka ni maten tu ni kulo ke baka o taura na ngau nango mo baka na numalesu na ngau na sama itu da ketali kino chisu roto tale ni basanga bulu na singa na nonang bula bole chisu me baka raita ki ko e beir ti sepeli keni mbali na bekani rao ni ndu wata ki yau lebu na daka be ba kurumbu take baka raita ka tiko na klo sena ngoni turang Yesus Kristo beira na tamata beir ti sepeli lebu na daka be ba kurumbu take rakinro na tamata au be kautiko ena singe basanga bulu na kaya baka adoro tiko na klo sengeni engalo na ibola tambu me baka matatataka na be singa ndundua ka baka adoro na basanga bulu singa nimbera ni ngai talaira mera le masu tiko na lomani tina singa ka ngai sobara ke mai na tambu ya obia kautiko na lomani singa e basanga bulu be ba kurumbu taki era kinro wataka na itukutuku era rongoda membaleta na nora baka raite ko be irna le vida ni se kinro watu nga bango sala ko talamendo ni tukutuku ni baka raite endo na kau lewa baka taratu ko na kalo e baka basi kataki ena ngauna ena singa e basanga bulu dari teman na bi kaya do ena singa basanga bulu matani korni ni berni lakya matani korni wasa tinikali matikine tinikaba kabango na bosoni klo ia ke baka sasenga ni tuda ke tale mai na Kristo sangai kawalanga na ni to unau a kawale talanga na no mundo bauta bimbi na nona tuda ke tale na tuda ke tale ni chisu sai bakan dei ni no mo bauta ni no mo bauta na tuda ke tale ni chisu sai bakan dei ni nonda bina kat tale bona klo na tuda ka tale nei chisu sa iba kan dei talanga se garanti ni rawa ni nomu na kauko lebu kapaka turida kita ki chisu mai na mati mateni timo di tolutin kono tabango na boseni kolo sa senga ningai baka titi nga takarawa endua na kena dedere na tuk buni ni nonda lotu sa rai baka tamata na klo sa kene bakan dinan na altambu kasaraidi ko na ngilosi sa buna utakio ko be na be matentu kasabakan bauti buru tau doko sa kauda ke na langi lo malangi rida gona bakai tamera ni nonda klo na kau wale witi ku wan nonda klo
Daka ruru sul ka ba ka bango. Ko koya sa baka tura dake na kalo ni sa sereka na ibau ni mate ni sa senga ni rawa me bau di tiko ngaki na kukoya. Death could not grip him no longer. Esa sanga mate me tauri koya sa senga sanduna ka sa lewanga na tani me sa kasere na lingai mate me sereki koya balata na kau wale we daka na kalo signi do tale na kau mbi wata na dali burburungo me baka tau pata taki kina kau ni no muklo. Baka tobole burubura na kau le bungo ni sa daka. Nimber ndalako na tin na be bonua karere kine berti sepeli. Tukuna na daka rua rusul ka bana kene babalangi. But God raised him up. Acts 2:24. But God raised him up, releasing him and bringing an end to the agony of death, since it was impossible for him to be held in death's power. Lebu ni kai sangau mate, lebu na kai sangau burubura. Kinta dala na teboren do na kau lebu sala ko maingo sa sing ni kay rau kina nungu kau. Masanga na bi ka tau doko, tu vai palu mai na bi yalo bala tau doko, na bi sanga teni bono tau doko, mai mbulu, boto imbulu, na bi bono tau doko, la mai na yalo bala, mera bi kata mera bi sukoya. Sa senga, elewanga na tani kena sa kaser na lingandra, mera sereka na kau lebu ni kalau me bakan tin taki. E buru tau doko. Go na kau lebu ni kalau ka sa hati ko batake kendra bi okani. Au surati kan tamenta saraba manda na bi ka baka dora na kalau. E tini na bono e baka rete ko kina na ngoni turang su Kristo na nona tu da ketale. Tina be bono ka rere kina. Na ngoni turang su Kristo be na ti sepeli. E na tu da ketale ko Jesu. Kene matai. Meri na leo ni makitala. Ini satu da ketale kokoya. E na matakalaila e na matai ni singa ni wiki. Sa rai liu kokoya. Be meri na leo ni makitala kokoya ka baka sebatani. Kokoya e leo e bitu na te woro, marika tini ka ono diwa. E lako ya ni o meri ni singa ya, sa redo ko ni salala, sa tu da ketale, pakarete ko na ngoni turang su Kristo. Asengali ni tuku na be kemdo, ye cho tola singa o nambasika. Rao be ko me baka tori ko me mate. Rao tale be ko me baka turi ko tal mai na ibau ni mate. Kana kau ko le ni no mu kalau no be kani. Ya na kau lewe seraka na kalau era ni tiku patiki ku ni singa ndai. Na loma ni basanga bulu na singa runo ndol rusul ko tola mbaki sauti. Ya daka tiukina na kau ngono biokan. Na karuni bonu abara te kokina. No rombu lokali pasa kina nona itokani. Kabango na bosini kalau na luke rusul kabatin ketulu. Karaida salewe ruwe irasa. Sa ko na singan dina koya kinandua na korolai ko eme ona dana e vitu mbeka na maile kasabu na kendra bia waki ke Jerusalem dareda na kena ndra matakatiko na tambangone na madha sauti e vitu na maile kula ya mbeka mai suwa mbeka wala makoi mbeka ibaka sama tak na taum balem balawe la ko maya. Saya kabini singa. Go na mata ni singa tambo go na ngoni tuta ketel kino Jesu. Na kata nen rubital no. Rongai vivi bale sumai na bitu na mailengo. Kata lebu na kau lebu. Na ya pala lebu ni klo. Ina non rombula na bitu kaningo. Mero mai tukuna ngaber ni tisai peli. Ni satu da ketel lokoya. Amen. Katol ni bono bagare te ko kinokoya. Ambule Simon Pita. Na luke rusul ka ba tol sul ka ba kana bosni keluar sakaya. Sandina satu da ketalanga na turang ka sarere be Simoni. Bagare te ko talanga Pita. Haba pala tiko na kau le bungo da piokani. Haba pala tiko na kau le bungo. Kena ka ba kune na luke rusul ka ba tol sul ka ono kina tol sul ka bitu. Beira to na lewetini na tisai peli. Kaya liki na ko Tomasi. Baka to kay talang ko titimo. Luke rusul ka ba tol sul ka ono kina tol sul ka bitu. Ini rasa wa sa tiko ka ongo sa tu da ka sara kina malio ko Jesu ka kabeira.
dou baka dengunga arsa kinroa karere sara arsa baka sama ni rasa rai da indona yalo baka samtaka e songo tuna katumba artau tikor tuna lewetini gai kinda dalanga satu o koe na kenra maliwa hana kau ni kalau e siningan reba indona katumba siningan reba indona na lalanga ibiam basika ngai basika kona kau ni nomu kalau na beokan kalima go beira to na lewetini kan dua na ti sepeli kasati ko kinako Tomasi Johnny rusul kan dua tikinen dua kinarua ka bango na bosini kalo sa oti debe kongo sa bakarai taki ko tala ko chisu beira to na ti sepeli mai na wai mai taiperia ia ka bakarai taki ko bakongo era to sati ko bataki Simon Pita sota Beruto na leo tin kandun ti sepeli katiko kinako Tomasi sanga imbongi walu. Sa tiko tale loma ni vale ko ira non ti sepeli ko ira bata ki Tomasi kasaduru mai ko chisu ni sa songo tu na katumba katu na kendra malio kakaya ndo baka dengo choni rusang bul kono. Oti imbongi walu na ngau na tu da katali kina sakaroni madawa. Kena ka ono berto na lewe vitu na ti sepeli karaton goli wole mai taiperia to lewe vitu na ti sepeli karaton goli wole mai taiperia saoti na be kongo sabagarai teki ko tala ko chisu berto na ti sepeli mana wai mai taiperia ia ka bagarai teki ko kongo erto sati ko bata ko Simon Pita ko Tomasi sabagato kai ko titimo na Danieli na kai ki kena kali ke rauna luwe sepete kalewe rota la norti sepeli Johnny ruso vulkan dua tikinen dua kina rua ana kena kaono kena ka vitu beira to na lewe tinikan dua nati sepeli ena ulwo no mai kaleli maji ruso vulka walu tikine tinikaono kabango na bosini kalau asalako ki kaleli ko irna ti sepeli na lewe tini kandua kina ulle bonua katukuna beira ko chisu rale sota bataki chisu na ulle bonua mai kaleli kena kawalu ko beira to na lewe tini kandua na ti sepeli na ulle bonua mai kaleli madhi urusul kawalu tini kawana kaya asalako ki kaleli ko irna ti sepeli na lewe tini kandua kina ulle bonua katukuna beira ko chisu Daka usendu tikine dio kini tin kerua. Berto tala ti sepel no lubu no ni beoli be ni berna nona kauda kilo malangi. Ina setu kuno ti nabi kaongo ko ya sangai kauda ke ni rasa bakare ti ko sandu no sa tambo na ko mai na matandra. Era sangai lesu tala ki Jerusalem mana lubu no sa bakada ni kina beoli be. Sa bola ka ki Jerusalem me bakanga na kena ya wa sa ndau lakobi ena ndo na singa ni bakade deng. Daka wasendu tikine dio kini tin kerua. Kena kadiwa sabakare te ko talanga na kalo se nangoni turang Kristo ver na leo limanan rau ena matan kornida wasa tin kale matikine ono karaira ye muri beira bata na beokani era lewe limanan rau kapakadada lewe bunga beira era sambula ka doba na singongo asa mode tu eso kena katini bechemes talanga na matan kornida tin kale matikine vitu sarara ye muri ko be chemesa sangare rebeira ke dengan apostolo dareda na tini na duindu na bonua e bagarete ko kine klo ber talanga na tisai peli duindu sengolanga na bekani ni lako ale tunga melei merlei sota sengola tunga merlako merlei kanabata e bagarete ka chugo ngone turango Yesus Kristo wa usa siningai lako mai na kau batanga ndo arai dia utukine liu tuno ko be meri kontra yau me le sumanda mai bitamangu indare da mandare be kana kau lebu na kau lebu ni kalau ka be bakaturi ena no tu da ketala ko chisu da sare da be bonu e magarai te ko kina indare be katala mandar kala na kau lebu ni kalau ka be bakaturi no tu da ketala what was that power
au via kouta mai weekend na papalang ini New Living Translation. Na Efeso wa sendu tikine tinika diwa kina rusul. Dana telang kena bakabiti. Dari teman dana kena papalang ba chungo na bosun kelungo. I also pray that you will understand the incredible greatness of God's power. Incredible greatness. I also pray that you will understand the incredible greatness of God's power for us who believe in Him. This is the same mighty power that raised Christ from the dead and seated Him in the place of honor of God's right hand in the heavenly realm. Bakanduri ko mai. Ekuti ko melei, bakandamberi ko ya, bakatikori ko ya. Enalingan na mataun na nonto klo. This is the power of your God. Pona kau lebu ni klo. Bisa utaka kede na kau ni gravity. Bisa utaka kede na kau e nandele buru-burungo me kau tatake na ngoni turang si Kristo. Bakanduri ko mai na matenge bakatikori ko ya. Na ponua edake. Na sai temana. Na kada kaba na ngoni turang si Kristo. E solia kene be ko na ngalala ni ko sa thingome chisu me solia be ko na kau lebungo. Bata na kau se mbere bakanduri be sauna kena kau na beokani. Na kau ni abalati ko rubiso te kiko. Ke manipada ba na kena wando kau watu kau watu na yalo ni tamata. Ero ni tako soba na watu ya na lolomango. Ka sereka na tamata mena ivesu da bangabe besu ko kina burubura. Go na kau e mbula chuko na beokani na singin dai. Na kau e solebe kenda na kalau merawa ken ni dakaka. E singin ndo na ndre singin ndo na kai mbuto me singin rawa ni mbutea ni na ilati keda nga. Kona kau ni no mukalo kambula tiko ni kua. Au vela beta da kendo na kau ke mbiu bata na kei kau to doko na dele burburungo. Na kau ni bunida wili kina na kau ni burbur to doko. Singa bukan ni ndue na pe rau bata ke na kau ni no mukalo ka sambula tiko indai. Kena bakabiti na Efeson 2 tinika di oro songa bulu. Kapangora basini kalu kena lebu ni no na kau asa daga tiko be kenda nda pakambauta. Ni ko pakambauta na kalau this power is available for you. O lako tu na bewe kani na benga una todo na kau ngo e salabata tu batike iko. Nungu masuna e balata na kau ngo me kau toma ne be sereki. Me aba bala na kau ngo me daka beiko. Isenga na kobate na kau ngo re ni kau toma me bakasina ita na kobate. Ni chigo na to mate na kau ngo re ni bakambulana to mate. Ni chigo na kau ngo er sa mate ron rambula tale. Tawa ko ngandre pa na beokani na o sa lebu tu mbeko no mutangi. This power is available for you. Ke mani pa da na butu lo ni bono tu kinolube mu ka besuke ko tu na ibau ni ndre ni buru-burungo. Hello ba dengu now that the power of Jesus reigns. Rauni wisireke ko mar bono mutu ka kauchi ko mai na rarama ni ngoni tu ranga Yesu Kristo. Kana Efeson 2 tinika di oro songa bulu kena lebu di nona kau asa daka tiko be kenda enda bakam bauta. Meba kana daka ni nona kau sa baka yang ataka na nona baka turi Kristo daka tale mai na mati. Ka baka kori koya na lingana matau. Na biasa na baka lo malangi. This power is available for you. Ataba ngandreba na beokani. Kako ni baka tarana ko raida melati kono mu baka dinen taka na kau lebu ni klo. We're so focused with the sing. Nakanda raida, nakanda moida, nakanda tara. Kasona ngona sa temaki kenda menda kako ni bambauta na kauko lebu ni kalau. Which is available for you and I. Focus tiko buana tu ranga Yesu. Raida ba ngu matua na ngoni tu ranga Yesu Kristo. Karao ni beibuke, na kalau beiko, mori bakan dinen taka na kauko ngo. Kana luke rosul kapatul so karua. Arau sabi kaya ya kabakai rau. Sa sengalini kata-kata sarana elondaru. Hey! Inda to sabi mo saki koe na ngauni sala. Ni sabaka madala takatale ngabe kendaru na ibola tambu ko koe. Sengalini kata-kata na lomondaru. Kana beka ni tarai ko na kaukongo. You'll never sit still. Ona ya babala. Bitu na maile se tina maile ora ni didiba. Nantua tan na kauko embasi kabeko. Kila na beokani, so na ngona nonton bula na besinga, na bekani se tokangan ng bulu-bulu chisu. Niya do na lenga, enda bakai sa ando na ulibon walebo sa dolata tu na buru-buru lebo tau doko. Ko sing dondo mo rai dito na lenga ngoru, baka bauta ni sa baka turido tay ko na kalo, sa ando rida ko ya, na kaukawango e chiko pate keiko. Lako na loma ni basa nga bula singa ngo, lako tu ko na kaukawa lebo ni kalo. Go with the power of your God.
because he's no longer in the grave. A proof to all generations, to all living things, that he is alive. He's no longer in the grave. Oh, death cannot grip him. Death cannot hold him. He's alive forevermore. I guarantee that you can walk in this power. He fought for everything to make this power available for you. Rawani tiku bate ke kuna kau kongor ni abala tiku na kau kongor bukan. Domo no sau bona kalon do babe de verdade koya. No soleo koya na kau kau lebu. Renomu renongu. Mari kawasetin kaono. Ikini rosong bulu. Mari katin kaono tikini rosong bulu kabango. Ye koira era salah koyani. Kabuna we na biasa na kedenga. Isa teraira era saka bakila na kau ko lemgo. Erangai lako ya nebe bono kedenga na biasa na kedenga. Asa dhaka bata ke ira na turanga. Asa bakan dinan taka na bosa na beba. Ena beba katakila kila sa muri. Nangora rangali buno kina sa taraba sarama na Signs and Wonders. Kinimbalan na beka di araw ni masuta. Nakalo turanga mengko ibuna wango mesambasi kana biba ko rembutaki mesambasi ko ira to mate rambula ora matamboka na rai lako ani bakambauta daga batikina no muturanga daga batikina kalo ne altambu ni ko sa bakambauta ni kalo na rebe sauta kana yalo tamata ni tiko be ko na baro ni yalo baro ni rai au sa tiko ngo sa tiko batikina turanga. Anything is possible because I believe. Lako tiko toso tiko kelatiko iko ni sa tiko batake iko na kau lebungo. Roman 2:10 Roman 2:10 na beuka ni kabango ni usa senga ni mandu ataka na itukutuku binaka ni sai kongo na kau ni kalo me bagambula ikina ko ira kedanga sa bagambauta sa liubeir na chiu beira talanga na kai matendutani kila ni dingomi chisu bagambauti chisu ngore sai vola tar sartu ngabe ko bagan dinan taka na kau walemgo. Madhango me madhao ni kau-kaua. Madhao nita bakan dinan taka na kau ni kalau. Kaya baka lebu ng beno, so lebe ko na teboro. Merao kena nyo baka ba ulu, tuko na po na teboro, singa. Check the grave, he's no longer there. That power is available for me. Check the grave. Go to the grave, Satan. Check the grave. Kaya na yung bulu-bulu sa alala. Sa bakan dinan nyo sa kau-kaua dake. E na po ko na beba kau-kaua taki ni kalau. Hallelujah. Umbital chinggo so na tingin voltang pun kani. Talebe baleta nangau na sawoti kina nangoni turang Yesus Kristo. Niyo ti pasang bulasi ka sangkai kau daki. Ena choni tin kau na bitu. Ka ko everton ti sepeli. Ebinaka bikim do mi ulag daki. Ikaw sa tukuna bikim daw na kandina, nga bikim daw may ulakani, ni nasenga nila ko may, nasengin nila ko may bikim daw, nandaw ni bibagalingoy, keba kakao sa singin nila ko yani, keba kakao sa ala ko yani, kau natalay ko ay kinabikim daw. Talay ninda sarabati ko na nondra mata na takati ko na itambangone, natuda ka tala na ichisu na singatang musawati, nagareda ni rasa sa alis talangon turang Yesus Kristo, vitamana, sa mokoti ko ya, sa rengudi ko na marutaka ni sa makatabarab na ko na kaka talay taw man damay kina gayo di sangay release kina Colonel Tambu meron nila ko may tiko batiki kenda ni kuwa bita na biting wal Tambu nambita me utoko na wala nga kina na nambimbi ni nona sam basi ka may kenda na Colonel Tambu kasi rito na matsere merto na ngolang may kuno chisu berto na tisay peli ena chonitin kaono bitu ni kaso tukuno bikem do na kandi na yang bikem do mo lakani ni na senga ni lako mai bikem do na daw ni bibaka dengui ke baka ka sa senga ni lakani ke baka ka sa lakani kau na talay ko akini bikem do sa tiko na elo tambu me buke ko na bukani sa tiko na elo tambu pari taraman tangan na lengain duang gumia kau ko sa tiko batiki ko na elo tambu
Roma wase walu tikine tin kandua ka bango na bosuni klo. Ia ke baka sa tiko ela mamuni na yalo ni klo. O ko sa baka turichi suda ke tale mai na mate. E na kai baka bula tale ngana yang ngomuni sa materawa. O ko sa baka turi karisto mai na mate na buku ni nona yalo tambu sa tiko ela mamuni. Talama ko na nona yalo tambu mi tiko bategi ko na bekani. Na kau atau doko. Bukan basi kata kau cisu na singa basa ngabulu. Sa tiko wana nona yalo tambu ka sa tiko bategi ko ni kuwa. E kilatu na kalau na presa ni kaya rao ni birita kabe ko burubura. Karaida kinokoya na ndondonu ke na binaka ni nona tiko bategi ko na kalau ni yalo tambu. O buka sama taka chiko na bida nangaunu sawati. Nangauna mai mbula baka tamata kino chisu. O koe sobara ka tau doko na nona kaukau baka lou. To a human vessel. So his deity was limited in his human form. Senga kina ni rawa. Ni natiko ike atiko talanga mai samambula. Se tiko talanga mai suwa. Ya limita kikoya na his human form. Inangaw na sa tuda kita lekino koya. Sabi baka raita ka bi koya. Lako ko na bi bonoto do nga me baka raita ka be ira na alo bela tau do nga. Be na tamata tau do nga. I'm no longer in the grave. I'm alive and I reign forever. Tati kuno koya sa ata ba ikena nongu da ka sa lesu. Isa ti mo te kem do na alo tambu ni kolono be kani. Ninda baka wala taka na nanda be tokani ke nanda be kani ba te kena kolone alo tambu. Enda baka wala taka ti ko ndona kau ko lebo ka baka tarana klo. Merenongu. Ena Roma wa sendu ti kineba, sabo ngai bida nongu tingu volta bo memo itinia. Roma wa sendu ti kineba. Ka baka ngona bo sinikolo okoya sa baka takilai pa kau ena tuda ke tale mai na mate ni sa lube ni klo. Me baka na lona sabsaba. Bibu kena kalune al tambu nona baka tur chisu mai na mate. Nona yalo sabsaba. Era ni tiko pate keiko. Nona yalo sabsaba era ni baka sabsaba taka na lubemu. Era ni baka sabsaba taka na mbubale. Kaya baka ubesuki tiko dorobo ngone lewa. Ena sona indre ni buru-burungo. Nona yalo sabsaba era ni taka beiko. Na kau mana ni kalongo se merdi beisau. Nunggu masu ni na tarana kalau na elo mo raida mo baka dini taka. Ni kau lebu ni kalongo e tiko pate keiko ni kuwa. Katulin ti wal tambu. Daka wa sendu ti kine walu. Iendo na rawata na kau ani sala ko mai be ke mundo na yalo tambu. Dona ngai tukunia o mai Jerusalem ke chuti tau doko ke Samaria ka do na yala ke burubura. Ninda reda na bosa tukunia o. Ora wanyo lako ike. Ole tukunia o I sanantua sa ko serchunga sindondo no mo. Ena senga beka ni nganita mo baka na kau se baka raita talam beka sone buku-buki. O tukunia sa ko ya. Ele buna nda reda na chiki volta mungo da tukuna iyo kai sali tukuna. Endo tale chiko na matangali tukuna. Na matangali tukutuku. Sona una ndale dava na biokani. Balata na binga una tau doko ngai relako chukin sepeli. It was a demonstration of the power of God. It was just not mere words. It was the demonstration of the power of God. They demonstrated the power. They demonstrated the power of this God. This power needs to be demonstrated. It's another witness. Ena baka dinataki na kau ni kalo na ngano baka itabikina. Mambala ke senga ni laura itiko no beokani. Tabalata. Tangida na kalo me baka basika te koya. Tangida baka ndo tale na kalo me roni daka koya na ngano waseki nandina. Tangida tale na kalo. Turanga sembera ni ndo na kaya wala na buru lebungo. Meroni besau taka na semba malu taka na kau lebungo. It's still available today. Lebuna una na beokani nda kele bakara orawa na bekanda saraida. Kasenga ninda mbotea ni nailati.
Menda tangida na kalau meron bakan dinataki na kau lebu. Kara bakan dinataka na tisay peli ng singa ibasang bulu. Kara bakan dinataka talanga oira. Era wawati ko na tamba baledaki. Balatira na kalau. Sengolangan na tuku. And demonstrate tak talanga ni kau lebu ni kalau. Oto sinchiko volta mo sinchiko na slide yo na binakata me uli ka bekenda. Matay ni Timothy was etolu tikinetini ka ono. Matay ni Timothy was etolu tikinetini ka ono. Kabang kono basil kalau. Sa senga ningai bakatiti ingata ka rawa indua na kena dedere. Na itukutuku huni ni nonda lotu. Kilao lotu tiku ni ko lotu bakariston tu no menda labeta na kalau. Tu no menda bakabida kata na kalau no tomata bakambauta na kalau. They can go to Confucius' grave and see the remains of Confucius there. They can go to Buddha's grave and see the remains of Buddha there. They can go to Krishna's grave and see the remains of Krishna there. But if they go to the grave of Jesus, a guarantee, demonstration that he is alive. His power is available today. Na kau ni kalau no beo kane chiku bate keiko ni kua. Erawa ni o dhaka. Erawa ni o yababala. Erawa ni o toso na kau ni kalungo. Tagida na kalau na dabe sing ni basika kina nungu ngau ni masu. Na dabe sing ni basika kina tongau ni fellowship. Tangida na nomu kalau. This power is available for you. Nungu masu na lama ni madhango ni na tangida lesu na kalau. Lord, I want to see that power. How we read na kalau. Nada beso ni basika kina nungu ngauna. Nada beso ni basika kina tangida na numu kalau. Sa senga ningai bakatiti nga takarawa endua na kena dedere. Na ituku buni ni nonda lotu. Sa raira ni bakata mata na kalau. Sa kene bakandinan na yalo tambu. Kara sa raidi koe na angilosi. Sa abuna utaki o koe be irabei mata ni tu. Kasa bakambauti e buru tau doko. Sa kau dhake na langi kilo malangi. Gona nomu kalau kina nongu kalau. Gona nomu turanga kina nongu turanga. Na kalau na yalo tambu sa tiu batake kenda indai. Menda bakandinan takan. Da bakarongoa na ituku lebu. Na buru tau doko ni sambula na kalau na yalo tambu. Karon sulibi ko na kau mo yaba palakina. Tapakan takan na buru tau doko. Isa senga ke kokoya. Sa tuda ketale. Koe na buru nonda ganga. Nonda bakambauta na kalau. Straight ka na menda tuda ke. Hallelujah. Na tuda ke. Dapakan na numamanda. 2023 years ago. Gona basang bula singa ya bala tukina na kau lebu ni kalau. Gaya bala na kalau na tambu. Ser sabaro taki berito na worship team. Dalang mandang menda sok kalau buana kalau. Baka bina kata na kau. Rai bici suko nambu landinanga. Nararawa
Onongan reba beo. Ina ruti kona wasa sinenggu be masulaki ni kuah. Au Suleman tanang unonggo. Bekia munina turang marama daru nongon eleo. Sember ni sulia no mbula buana kelo. Sewa lo tutumbeka kai malumu. Onongan reba mo pakan dinan taka na kauko lebongo. Nando dono mo pakale sui ko talamai buana ngone turang Yesus Kristo. Kau nada buta kindo na masu. Keba kau tiko ena singele buni kuah. Mo sulia le stale no mbula buana kelo. Era no la beta da kinalingamu na bonua o tu da ketukina. Au bina kata me ule sumai, au bina kata mo bakan dindina takatala na kaukawango. Kaya kau tiko na singile buni kuah. Era no la beta da kemantangan lingamu. Dua. Mana leo dorubo. Dua la belinga. Sare tiko sona linga. Nabo kalebu dorubo, nabo kalebu. Au kereu na bina kata mo masubate kiko. Era no la ibana no mo ndamdambe. Lako mantanga mai ra. Rani kemi beibu kena bei masulake beiko. Ngola sar mai ra. Mai dorubo, mai ngone lewa. Lako sar mai ra ngo rani beibu kena bei masulake. Sar lako tiko mai na ngone lewa na dorubo. Ni lako tal tiko na ser ngo. Rai bei chisu. Tawara kira na luwa kanta ni rasa lako tu mer masulan no rambula. Rai be chisu ko nambu. Landina nga. Sokalaw na bekan. Kabir na mekandar sa may tudag itu weekenda na singale buni kuah usirit kenda lani baba koso dan dua teman tak kairan da tabuta na masgo da masu ni baka tutusan da masu ni lesu wana klo menta bakan din taka na kau lebu ka baka adora sule weekenda ngalala menta bakan din taka na ngoni turang Yesus Kristo kem dono kangunda do murmureu na masgo na bibu kitu na lani sungolotu da masu todo ko turang Yesus Binaga baka lebu, na daga lebu ni beisi reki, kone mai baka adora, enandelano kalibari, one mai mate, one mai mbulu, kakoni tuda ketale, mai baka ndeni nongu baka mbauti kemuni, au lao mai ni kuah, au sasureti kemuni, muni mai nongu turanga, kanongu baka mbula, au sa baka mbauti kemuni. Ni bosote au na nongu bala ni sereki au mai nai besu kedanga ni bala au sa dingomi kemuni ni kuah me ulako na mbula bo koni yala taka be yau ena kaukone dai chisu ni buke yau me umbula taka na mbulanganga koni yala taka be yau ena kaukone dai chisu
Pinakapakalibu na ni mami kalon rombula na turanga na marama na tuda ni kuwa. Beira mbeka na kalo manduan na lao mai na kalo sabaka pinakataka na kau kuwa lebu ngo na kalo. Rabuta na masubo na kalo na yado na beisiriki. Ni baka do ka beira na kalo. Mera sala ko na bulang ganga. Mera sala ko na bulang kau lebu na kalo. Ran rabakan din taka na kalo. Ni beisiriki. Ni be banga lalataki na kalo. Me ado na bula binaka na kalo. Takali na mate takali na ibesu tau do nga na kalo. Oni sereki na kalo mera lako na ganga. Oni baka ko takira na mami kalo. Napakalibu na singdanda kay may mas no bukumunichi sukasa da mena mami turo binaka. Sa mede mena bakang bula wasibi en domba nga. Nabekani rating go eso na turangan na marama rando bukiki muni rando ni turangan nga ni salasan go katumba sana go randra bukiki muni nga na sona bosan bibo kong geti mimbera ni dabagade ngani ni kuwa. Nakau ko lebu go na kalonel tambo nabekani. Itu binaka sartu ngango. Panangan reba na kau kuni alo tambo mentari kianda. So many times, because it's not common, sa sing nangay common weekend, mentari na kau kuli buni klo. Kanda la may lotu, da sini bakan din taka na kau kuli bungo. Enda wele tunga, onangan reba na kau kongo mentari ko. This power is available today. Tobi mate na klo na raw ni sulubi ko na kau kuli bungo me kau tumay na bibang bulay. Laho tigo na so klo. Ena singile buni kuwa no mga ngandre ame taray ko na kau ni alta lang may bonak hello tambu auga kimuni deve siga kene Chi
na italtali serengona matsere. Usir dirto na taltala bebuke na ni irto toso te kumai tuan da masu na kalone al tambu ke mami bakam bauta no ni bulan ni ku na kalo. Im lauma ni ku na kalo ni ke mami bi bakam den din ta na kalo. Ano mani kau kaua. Ke mami sa data na kalo. Me kami lotu tu ke sini bakam den din ta kana no mani kau kaua lebu. Misabi na kata na kalo me ke mi taumbale na kalo na kau kaua lebu na kalo. Kuni na bakatara na kalo me aba bala na lo ke mami ni toso na kalo na al tambu. Daga na kalo na bula lebe muni na kalo. Na bita makin linga na kalo me ber gas lotu me ber ni tal na kalo. Sa baka bina ta no mani kau lebu na kalo na aba bala ni kuwa. Atarai na kalo na le lotu na kalo. Mada ngona mada ni kau kaua. Mada ngona mada ni ganga. Mada ngona kalo mada ke makan din ta kira na kalo. Ni saya ba pala la malangi na kalo na me bula. Ora besuki resreki. Ora matamboko na kalo na raitale. Ora di bara na rongo tale na kalo. Ora tau mata na bambulai na kalo. Ni baya dokana klo, ni baya dokana klo. Oh, riala baba shandara baba kando. Hariala baba sondara baba yonda siandora babas. Oriala baba shandori ala baba ndos yale anda. Hariala baba shandara baba kuriala baba shandoria. Tere baba rosiete la baba shandara baba. Baba sikitiri ala baba shandara baba. Oriala baba sikitiri ala baba. Oriala baba. Orongoda na domuni alo tambu ni kaitiko. O yau na no mundo ubuni kau kaua. Kau sabi na kata me wakara ta kiau na ke mundo mali wa sakai ko choba. O yau na no mundo kalawe second ndua ke raulewe rua kaya. Ni usabi na kata mo wado kana ke mundo mali wa sakai ko choba. Au na kama meba kakina. Na langi usini wa siaba te ke ndua. Kau na baka dori ko mundua tani. Mo matambete ndua tani sakai ko choba. Au na baka dor iko mundua tani. Na nongu langi kau na baka tarai ko kina. Mo laurai tani be ira ke dagana tamata. Ni sa nongu kau ko lewu. Kau waundra kakina na muto. Me warai taka buru to do ni usambula. Kasa tiko pati ke nongu kau kaua. Sakai ko choba na no mundo kalo. Ushakataria baba ra shandari yala baba shandari. Hallelujah. Watarai tiko na. Kasin lotun rebe masulaki tiko. Laga tu na sergo. Meu sinai kabumbali. Watarana alo tambu di kalo me dagadaka. Tolabi ko na beo kan labatan lingamu. Watarana alo tambu di kalo me kautiko. Hallelujah. Meu Sinai kabumbali tu. Ebe siga kedena chisu. Yalo tamu ni kalo. Angan revi kemuni. Liu takia. Meu Sinai
kare na loma ni marua na mada ongo na tegu saraba na kauko lebu ni kalau ni sa tegu ba ka. No mutangida na kalau mo bakan din taka na kauko ni kalau. Watch these 2 weeks. God will perform His power. You no longer be the same person as before. Sana beso takiko endo na tukutuku bo. Endo na tukuni alabo sana basika. God is taking you in a time of transition. And within these 2 weeks, and we are within this 40 days. The 40 days, but it's a transition. We will go through a transition where you will no longer walk in the power and the might of your human strength, but you'll be walking in the supernatural strength of God. Lako masuta na nomu kalau na bakantin tinataka na beba kurambutaki ni kalau. Oh, nta baka binibina takamanta na kalau. Baka binibina takamanta na kalau na bekani. Tapos binakataka na kalau. Saru binaka na kalau. Rubinaka na kalau. Baka nukana meda, baka nukana be kauko watau doko. Baka malmalumutaka na kauko kedanga. To make this power available for you. Kima milabeti kimuni na nema mi kalau. Kim baka derederena damuni tambu na kalau. Binaka baka lebu na kalau. Enum baka nukana muto. Ni baka luya na kalau. Na be sinundondo kedanga na kalau. Kauko ni meda na kalau. Muni sereka na kauko be kimami. Muni sereki kimami ni mami kalau. Kim baka din taka na kauko lebu na kalau. Which is available for us. We choose to walk in that power. We choose to walk, oh God, in the strength of your might, oh God. We choose, oh God, to walk in the supernatural in the name of Jesus. We are supernatural beings, oh God. We are powerful, oh God. We walk in the blessings, oh God. We walk in the favor in the name of Miklo. Kimami sa lako ng gangana klo. Kim lako na klo na nomini kaukawa tau doko na klo. Oni rawata be kimami. Binabaka lebo ni singan dainday. Kim ni bakan din nataka nomini kauko na mami klo. Kim baka lisuya na klo na baka roroko na langin-langin na dedere. Me nomini tingane mami klo. Kim may maso na buko muni chisu. Sama yada me nemi turang binaka. Saya talanga me nemi bakang bula usi viendo bonga. Amen.